Nyob zoo rau txhua tus phooj ywg na, zoo siab kuv yuav qhia peb mus rub nkauj hauv lub version karaoke coj los nyob hauv xov tooj na yom. Ces zoo siab nej twb npaj tau ces peb nkag kiag mus saib kiag hauv no. Thaum peb mus txog hauv lawv cov karaoke no ces peb yuav mus nrhiav ib txoj xws li uas peb xav rub txoj twg los yog peb li peb hu tau, peb noog zoo zoo peb xav rub los khaws cia tau noog ua saib dab muag thiab no ces peb coj sib cog los mus rub. Raws li kuv no ces kuv tsis tau muaj ces kuv mus rub li xwb ces kuv yuav mus xav ib zaj seb kuv yuav yuav zaj twg ne yom. Kuv mus xav ib zaj tas tso, peb mam li rub. Nkag mus zaj no seb. Mam sib ntes na, nyob qhov no ces xws li wifi tsis muaj zog ntau thiab yom. Xws li zaj no kuv yuav tsis rub, kuv yuav mus xav zaj tshiab na yom, kom kuv nyuam qhuav hnov xwb. Xws li cov hauv no nws kuj tsis muaj thiab ces yuav xav ib zaj kom cov hab kho siab zog xwb mas. Xws li kuv xav yuav zaj no na. Zaj no ces tias tawm tuaj ib pliag yom. Tsis tso thiab ib tsam tsis lawv ho txwv peb thiab. Thaum peb xauv tseb tas li no lawm ces peb yuav nqis los mus na. Peb yuav nqis los mus hauv no, peb yuav mus rau lub no. Thaum peb twb, thov txim yuam kev, kuv muab thim rau kab los tso. Peb mam li mus, peb mus rau hauv nkaus nkaus no. Thov txim ntau na, mam ib heev lawm qeeb li mam sib ntes na. Thaum peb mus txog qhov no ces peb mus sau hais tias version online download. Peb sau no tas ces peb ok mus. Thaum mus txog no ces peb nkag rau kab ntawv ntawm no yom, nias kiag rau. Thaum peb mus txog qhov no ces peb yuav nkag mus hauv no, peb muab tus link los xauv tseb nyob rau ntawm no. Ho peb xauv tseb tau lawm ces peb yuav nias download no, nias kiag rau. Zaum no ces tuaj nyob txog no yom, peb nias kiag mus peb thiaj li pom chaw download tau tuaj na. Xws thaum no ces peb pom ib tug download nyob rau ntawm zaj video hauv kab no yom, tab sis peb download tau ntawd ces nws yuav tsis tau raws kuv yuav mus hauv kab no na. Zaj xaum tuaj ces nws ua download tsis ne yom, ntawv Meskas xwb kuv tsis nkag siab tab sis kuv download ces kuv download kab hauv qab hauv no na. Xws nej xav download kab twg los kav liam nej, kuv ces kuv kab hauv qab hauv no. Peb nias kiag no ces xws qhov no peb xav xaiv mus tso qhov twg yom, kuv ces kuv tsis xaiv kuv cia li download kiag xwb. Thaum peb download li no ces peb nias kiag rau qhov no, ces nej pom tias yeej khiav khiav los na yom. Xws li kuv twb download ob baij ua ntej tas ces kuv thiaj mam muab los qhia peb na. Ho yog tsis li kuv qhia los yuam yuam kev no ces peb ua qeeb rau hauv ces nej los tsis muaj sij hawm tsam nej laj laj tos kuv thiab ces kuv yuav muab los qhia maj maj li no xwb na. Peb thiaj li tsis poob poob sij hawm. Ok, zaum no ces tau na, puv kiag los na. Zaum no ces nkag los txog hauv peb lub xov tooj los yog peb lub mais na. Ces ua no ces peb rau thim rau qab xwb na yom, tsis muaj dab tsi na yom. Ho nej leej twg tsis tau mus tải ces mus tải lub no los thiaj li download tau no yom. Lub ntawd kuv tsis paub thiab tab sis mas nej ntsia nej ib hnub mam mus download xwb mas. Thaum no peb yuav nkag los mus rau hauv thẻ nhớ no yom, hauv xov tooj. Xws li hais tias nws yog ob zaj saum thawj no yom, kuv muab tso rau cov uas hais tias cov tshiab tuaj nyob saum thawj no na. Kuv muab xa li ntawd tab sis ob zaj no, ob zaj puag ta kuv tuaj ntej, zaj no tsis tau tuaj ces nias tuaj ne yog zaj saum thawj no nkaus kiag. Peb sim tso seb puas laib ne. Puas laib tab sis mas kuv yuav tsis tso nrov na yom. Tso nrov no ces muaj kev txwv lawm. Ces li no xwb peb mam sib ntsib dua nawb. Ua tsaug ntau rau txhua tus tsis tau nias txhawb nqa nias txhawb nqa rau kuv thiab. Kuv tseem qhia zaj tshiab tom ntej no thiab yom, nej thiaj pom nawb, ua tsaug ntau.